Eh, Da, numpang nanyo, Da. Numpang nanyo. Di rumah Pak Jorong di ma? Basa tadi budak ya? Indak, rumah Pak Jorong. Rumah Pak Jorong? Iyo, rumah Pak Jorong di ma, Da? Oh, santai, jawab aja deh. Nah, lah. Tunjuak ke awak nak tahu rumah. Rumah Pak Jorong ya? Iyo, Pak Jorong. Rumah Pak Jorong kan? Iyo, rumah Pak Jorong. Jauah lah, Da. Hah? Jauah lah. Ado paralu ah? Eh, paralu bana. Kami kan warga baru di siko, ha. Oh, warga baru? Ah, iyo, warga baru. Ah, salam kenal. Uni Eci. Pak Haji. Oh, Pak Haji, ya. Eh, alah dengar mah. Eh, iyo, iyo. Badabok-dabok mah, tadi tu. Iyo, Pak Jorong, iyo. Mangagen malapor. Malapor, kami kan warga baru. Wah, Pak Haji sanang ah. Jorong! Jorong! Oh, tamu, ah, tamu. Ngapa, Ji? Tamu, Jorong, tamu. Ni lah, ni lah. Oh, ko rumah Pak Jorong. Nah, terima kasih ya, Da. Iyo. Wah, masih lah, deh. Pak Jorong. Pak. Awak mambawa, wah. Warga baru. Warga baru? Iyo. Warga baru. Iyo lah, tadanga tu, Pak. Sia namo? Eh, Uni Eci, Pak Jorong. Eci, namo Eci. Tu di ma sabuik Pak Ji tadi? Hah? Di ma sabuik Pak Ji tadi? Hah? Di ma sabuik Uni ko di Pak Ji tadi? Sabuik di awak ni lah, di simpang lah. Tak tolong kak, dia tak tolong kak, mantang tadi. Manga kamari ni? Eh, kami malapor siko, Pak Jorong, warga baru, jadi kecek urang harus malapor. Oh, cubo kok buek lah Pak Ji kamari. Ya, tadi kok di jalan tadi keceknyo tahu samo Pak Jorong, jadi dia lah mantang. Nyo nak malapor. Iyo, iyo. Nak malapor. Pai lah pulang Pak Ji lai, ya, awak sasen. Hah? Pai lah pulang Pak Ji lai. Pulang? Yo, yo, awak sasen tu. Awak data yang tahu deh. Deh. Sik Pak Ji. Tengah Jorong. Sik, sik ni. Kasih dah. Sik ni. Deh. Duduak lu ni. Iyo, Pak Jorong. Sia namo tadi? Uni Eci, Pak Jorong. Uni Eci? Wah, kok ka Pak Ji tu minta tolong, suruah antar kamari tadi. Tadi basuo di jalan kecek, Pak Ji tu awak tahu rumah Pak Jorong nak hantam. Kan ndak lah nyambuang, cek Pak Jorong. Pak Ji ni cek labiah tu nah. Oh, batua lah gitu. Lah, bara hari tingga di siko ni? Awak lah 2 hari siko, Pak Jorong. Tu di ma tingga? Awak ngontrak di muko tu. Oh, ngontrak. Iyo, ni kini ka malapor ka Pak Jorong ka? Jadi awak ka malapor ka Pak Jorong, gitu aja. Ka tingga di siko lah, ya? Iyo. Masih tenang, tenang. Tu persyaratannya, Pak Jorong? Persyaratannya aman, sudah, Pak Jorong lah tahu Pak Jorong tu aman. Lah ka Pak Ji, liek Pak Ji tu tia-tia, sa. Lah salasai Pak Jorong, lah tanang sa dulu deh. Tu samo sia tingga di siko? Oh, surang tingga siko ni, Pak Jorong. Surang? Tadanga dek Pak Ji tu, Uni tanyo tadi, ya? Eh, tadanga, Uni tahu tadi kecek. Uni tadanga, ni pakak Pak Ji tu nah. Ya, oh, iyo, pakak Pak Ji tu. Patok lah, ngecek tadi. Ha, ha, Pak Jorong, Pak Jorong. Tu kecek nak lameh, ngecek yo Pak Ji tu. Tanang ni deh. Masalah ni lah salasai dah awak nah. Iko awak pai turuik ni ka rumah deh. Ha, jadi deh, tunggu siap situ iko deh. Ha, jadi makasih banyak Pak Jorong, tolong Pak Jorong. Deh, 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 deh. Iko lah atas nan tu iko deh. Ha, jadi Pak Jorong. Ha, iyo, iyo, iyo. Gila Pak Jorong, balik lu Pak Jorong. Ha, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tibo lah warga urang lai baru. Woi, manga ngampik kana dang ah. Manga nampak dah? Hah? Manga dah nampak dah manundu ban ko ha? Ban. Iko ban dak donat namo dah, ban. Ban saro ah. Ni ban Honda, den bali Honda, Pak Jorong, dang. Kang kompa bang ko ah. Kadai namboh. Den bali Honda Pak Jorong, bannyo lah rusak. Tu nyo agiah ban. Tu rencana Pak Jorong ka manundu kini ah. Nan Pak Jorong dak do kalua-kalua sampai kini dah. Lah takiliak luhua lah hari ah. Ah, dah kecek lai. Ndak ka tibo Pak Jorong lah. Di ma lah ndak ka tibo, ndak pernah Pak Jorong ko janjinyo mungkia den sakali alah dah. Ndak tibo Pak Jorong nyo, jantan ndak ka rancak kini. Malah ado nak gadih jantan kah? Oh, ero, oh. Ero nak, ero nak. Yo, hain lah gua nak. Dia salah ni deh. Ado urang gadih rancak nan garek ko. Den antan nak rancak kini. Nyusi ni, nyusi ni sikit tadi nah. Baa kok nyusi ang? Nyusi den. Tu kurang yakin den, ado urang gadih siko nyo. Anak gadih baru pindah kari. Nyo tingga nyo ah. Anak gadih baru pindah. Yo. Den nah, den kenal tu nah. Deh. Itu ang. Wak den se ndak do bini, itu tu ang lah, Cang. Bagus. Iyo nah. Untuak den, ndak untuak ang deh, den alun babini lai deh. Ni apo tu? Kok ado den bini kini ndak citu nah deh. Bini den copet dek urang. Hah? Bini den nyo copet dek urang, atinyo nyo copet. Nyo ambiak. Sajak bilo lah dah? Den ndak lah takana sajak bilo, sajak ndak jo den. Ndak bini ang dah? Eh, kok lah gaek ko ma namuah urang jan lai gah, katiko mudo ndak dapek aka deh. Buruang den nyo servis, pagi nyo agiah makan buruang den, tangah ari nyo agiah makan, sanjo nyo mandian buruang den. Kini dek mah abih sado deh. Tu ka namuah lah untuak ang deh. Den pai deh. Baiklah. Pai ya. Numpang lalu, Cek Ngku. Hah? Numpang lalu, Cek. Tajilapak ang? Hah? Tanyo. Den kicek ka ang tungguan den, cek den ang ka ati ang. Tajilapak ang. Laleh ban ko barek. Alun mayo-mayo matoari tasabik deh. Kini lah angek lah matoari, alun tibo-tibo. Janji jam bara tadi? Wak den do tamu tadi. Padusi rancak nyo malapor ka den. Baru tingga siko. Itu deh modus tu deh, Long. Abih ari ang dak padusi janji ang, baa ko ka mangkek ko ah. Yang dak saba dah. Urang mangkek ban ko urek tangan ang, urang urek gigi ang nan tasumbua baa cito kan. Ko ndak urek gigi nan tasumbua, gigi nan tasumbua kini ah. Itu saba lah ang baa nyo. Tu ma undang tadi, ma nyo? Hah? Tu ma undang tadi? Wah. Tapi lah, ha. Dak betu deh. Yo kaki ang kaduan lah. Sangkang. Oh, iyo, jan lah takiliak luhua ari mah. Lalu makan jak pagi deh dah. Makan ang paralu, pe lah sobok ang induak-induak. Bisuak kanyang sobok ang induak. Buat tagana. Lai ka namuah ko deh. Iyo dah. Samo jo ka puik ang mo nah. Bodoh buliah bodoh, tapi ongok paliaro juo ang. Ko kaciak ko gadang ah. Latak se kan. Kan ban serap mo nak. Indak tiok ban serap deh. Kadang pasang kamari ah. Lah, nah. Ndak paralu ang bayia dah. Ya, ndak paralu ang bayia dah. Yang bayia dah, nah. Ya, den salasaian masalah nan tadi tu. Ndak paralu ang bayia dah. Den agiah situ ang deh. Yo nan ka puik masjid, Pak Jorong. Bisuak den mintak tolong. Bagagiahnyo. Babiah arinyo. Den agiah kopi, den agiah makan. Kini diinduak-induak. Ka situ Pak Jorong ni. Kok den pikia-pikia yo rancak juo paja tadi. Den tarak basarabuk jo Pak Jorong amuah yo. Awas, awas. Den buliah ang itu. Awas. Wah, den indak ka suruik. Urang Minang, Pak Jorong. Satapak dari rumah pantang suruik lai. Kok ndak den dapek aja urang lain pun. Iyolah. Ya, aman kayaknya. Aman nagari siko, ber. Eh, Ci. Ci. Nah, Pak Haji. Oh, ado pantun ciek ah. Ah, apa tu? Ikan hiu makan badak. Ah, kan lah. I love you mendadak. Ah. Lalu dia. Ah. Lalu dia. Aduh, ha, terang lah. Kok dia tangan ka putiah-putiah, ha? Hah? Kamari kan basekeh, alun. Bawa lah bungo, warna curah lah bungo. Kok kana dindiang rumah Ci, ndak barasiah rumah Ci dah? Eh, Ci lah gagah tak Ci kamari deh. Eh, nah, nanyo bungo apo lah, bungo mawar, bungo ros, kok bungo si ayam tu mah. Ini terima kalau. Bisuak, ah, Pak Haji bali nah, rancak. Lah, bisuak pokoknyo. Baru pindah 10 Pak Haji. Eh, lah tibo lah Haji di kamari. Pindah di kos lah, panah ni. Kok ka maabeh-abeh, karajo banyak lai. Iko dak ka bali Haji. Bisuak lagi bungo deh, lumayan lah untuk saya. Assalamualaikum. Siapa? Deh, deh. Ambo. Ah. A nan bawo tu. Mangau mari. Yo, a nan bawo. Hah? A nan bawo tu, ha. Sakik dah, Pak Haji. Oh, ado a kamarin ko? Dah ado dah. Oh, cek a ember kan? Wah, ari ujan tadi. Tu payuang. Oh. Tu a nan nyo bawo deh. Eh, bungo bangkai nyo bawo kamarin. Kuah, ah. Eh, ang ko deh. Ang mangaduah den sia, ah. Den ndak do mangaduah ang dah. Ang ngaduah den sia, den nak cari induak bareh ang, ah. Ang lah lu nah. Wak den ingin mengutarakan isi ati den ko, ha. Ang lah dulu. Dulu. Kini lah nyo bawo dek urang. Patah tumbuah ilang baganti. Ha, kini den ingin mangecekkan isi ati den ka Dinda ko, ha. Daguak awan tagantuang, bibia asam sauleh. Ha. Adiak baiduang mancuang, yo elok ka induak bareh. Ka untuak den induak bareh ko, ha, ndak untuak ang deh. Ayo. Ndak tahu aja. Alah, nah, teko berang awak lah, banyak karajo siko lai, kok ndak tolong lah awak, pado basaiboh kalian di siko. Ceng. Ha, Pak Jorong tibo lah. Ha, Pak Jorong, tolonglah warga Pak Jorong ko dari tadi, dari wak partamo di siko manggaduah se lai. Mangapa, Ji? Ha. Dari tadi mangapa, Ji, siko? Banyak karajo, kawak karajo lai. Manga Jorong, oi? Bungo cak ayam kamari. Wak janji nyo awak mandaftar nyo kini. Pak Jorong. Tunjuak barang, ah. Ambiak barang, ha, ambiak barang. Ha, Cau. Eh, tolonglah, awasi warga Pak Jorong ko, ndak nyaman wak tingga siko, kok model ko kado Pak Jorong. Den dek lah lamo kalua main tu kamari den tadi. Tu ka mancari induak bareh tu. Rencana yo mancari induak bareh lah, den kecek lai isi ati den ti. Pak Ji ko ngah? Den dulu. Mancari induak bareh lah ceknyo. Mancari induak bareh. Nan Pak Jorong manga? Pai mandaftar dah lah janjinyo tadi. Pai mandaftar, nyo pai mandaftar. Pek lah mari, lah rumahnyo. Ah, ko ndak mandata warga, Pak Jorong. Ko mah mandata induak bareh kamari ni. Ah, iyo kan? Eh, bakirak lah, lah, lah. Berang lah, lah, capek, capek kan? Eh, urang banyak karajo nan mah. Samo se ndak gaek-gaek, gaek parede tu, sado makin gaek, makin manjadi. Alah, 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 alah. Alah. Tes, tes, tes. Iko ban dak donat namo deh, ban. Ban sawah. Ni ban Honda, den bali Honda, Pak Jorong, dang. Kang kompa, Bang, wah. Kaden ambo. Den bali Honda Pak Jorong, bannyo lah rusak. Tu nyo agiah ban. Tu rencana Pak Jorong ka manundo kini ah. Nan Pak Jorong ndak doh kalua-kalua sampai kini deh. Ado kaliak luhua lah hari ah. Alah ka kecek lai. Apo lalu dah? Bangku. Bangku. Ko nak mandata warga, Pak Jorong. Ko mah mandata anjuak bareh kamari. Iyo kan? Eh, baterak lah, lah, lah. Berang lah, lah, capek, capek kan? Eh, urang banyak karajo urang mah. Kamu asa ndak gaek-gaek, gaek paredi, satu